Kitail pahn kakehr ketieng nan loulou, oh ansou kis sahpw wihko pahn wisikeido. Mwohn loulou wet, I men patohwan weliandi President, Margaret, kasamwo nan Eri mwohn ei pahn patohiong nan sakarada kaudok, pil men pwekada wahu wet ong ei tungoal nanmwarki nan kapwai nan kapwai wia soupeidi en wehi. Wauneki President en oh Senior Pastor, wahnpoaron kan. Pil wahu wet dokehki President en Canada. E wia irail mehn masapo. Sapwellimatail pahpa ko. Eni katingki sapwellimatail koasoandi en Welin Koht, ien, kitail keidiki. Eri patohwan kamehlele me wasa kan me pahn kin sapairail nan atail pato de mahsen. Imwseklahr doadoahk rahnwet, wihk ehu. Ahpw nin duwen sakarada kan de mahsen kan me mie, doadoahk wet wone kesempwal, dih kei kan. E kitail anahne kak koasoanehdi mehkot me pahn song, e pahn sapwellimatail mahsen patohwan mie wasa me ekei pahn mahsen patohwan, patohwan me ohl en Koht, lih en Koht, kitail keidiki nan pwukoa, kitail welian kahlap ong Pohnpei. Wehi koaros. Koapworopwor. Kitail pahn ketin koasoandi, koasoandi pahn mwahu ong sapwellimatail wehi. Eri, kapatahieng dahme sewedi, sakarada mahsen kan menseng o, kitail pahn kasik me weliepe kan ong MMCU oh Masliki, e pahn kak pwurodo ni ehu soangen mwohn rahn. Kak pwurodo. Ma pahn ketin kupwure. Dahme se pahn patohwan tohto. sansal me I pahn patohwan kahrehda ni eri me ei tungoal pwukoa en nan I kapingki ei patehng pwurehng oh iang koasoandi rongorong sapwellime. Ahpw I pahn patehng, oh ni ansou me report ko pahn wiawi me weliepe menet pahn solahr patehng, kaidehn solahr patehng, I pahn patehng pwuramwail, ahpw I pahn kak mie, I pahn kak mie. Kesempwal, kapakapkihong wehi pokon project, ansou, kaping kitail rahnwet, kaping, iaka, kitail nohno, kaping kitail, pwukoa kesempwal, kalahngan en President en ELMN, oh sapwellimomwi lih akan. Nohno. A iei met, wasa sapwellimomwi mahsen, me kawauwihla, me duwen kaudok en wahnpoaron me, sounpadahk me, sounkowa, sakarada mwurin padahk en CELF, oh, a iei komwi wia, e pahn kohdo rehn sapwellimatail ansou mwahu. A pwehki Director en Finance oh ia wehkan, re de kanekehla kisin sampah. Eri, I pahn weliandi oh kapakap. Oh mwurin loulou a, kitail pahn emente en pein ketikihda me kupwurki, e dehr kohla mwahl, de e sohte ong kupwure. Kitail ketin, kitail ketin loulou a I pahn patohwan. Maing Samat Koht, se sohte kak tokedihsang aht tungoal sakaradahn kaping ong pahn kupwur, pwehki duwen re kin sapwellimomwi kapai, limpoak, kalahngan, re kin ieiang kiht ansou. Mwohn aht pahn ketieng nan se men sawas, se men wia aht kaping, pwehki duwen ar ketin ieiang wia kupwur wet nan wihk wet oh imwisekla, meleilei, meleilei mwahu. Oh se men kapingki pwehki sapwellimomwi kepikipik me kawekehng sihsang, kisin tungoal, ni aht pahn ale, ketiki, se peki.